Tudoù, bloavezh mat deoc'h holl, yec'hed mat, mareoù c'hwekañ, karantez e-leizh, an dra-se a etan da bep hini ac'hanoc'h hag a etan ivez da Yann-Herve Gourves ha da Delomel. Mais bloavezh mat Didier. Ma trugarez bras. Mat eo bet ar vakañsoù? Mat-tre. N'ho peus ket debret re? Pezh 'oa dleet. Da Ah, ober bah. sport un tammig. Ah bah setu, setu. Ba kinnig a ran deoc'h kregiñ ganti neuze, hein. Ya. Kinnig a ran deoc'h hirio kregiñ ar bloaz gant ur bredelfenner. Jean-Yves Broudig eo hor c'houviad hirio. Kustumet eo da selaou an dud ha da lakaat anezho da gomz. Kaoz a vo ganeomp diwar-benn e breder war an alkoolegezh, ar yezh hag ar boan-spered dre vras. Ur sekred kegin a vo diskuliet deoc'h evel bep sadorn. Bet e oa Yann Herle da zeskiñ ober Ur vacherin gant Marion e Bonheur. N'eo ket re ziaes ober an dra-se? N'eo ket diaes, mais hir-mat. Hir. Eizh eurvezh. Oh là. Oh Gwelet vo an dra-se tuchantik. Deut eo Jean-Yves Roudig da adkavout ac'hanomp, demat deoc'h, Demat degemer deoc'h. mat ha bloavezh mat. Trugarez deoc'h ivez. Trugarez deoc'h. Petra a c'heller hetiñ deoc'h evit ar bloaz nevez? Ah, ben traoù joyeux, plijadur er vuhez. Ya? Mhm, ya. War ar pemdez e kavit gwelloc'h selaou an dud pe bezañ selaouet ganto? Selaou. Selaou? Ya. Ya, an dra-se a rit a-hed an devezh. KG, ya. Mat, a-raok kenderc'hel gant ar gaoz e kinnigan deoc'h sellet ouzh ar skramm a zo just aze peogwir oc'h bet wikipedet gant Yann Herle. Ok. Wiki, wiki, wikipedet, Jean-Yves Broudig. Hirio tudoù e teskimp penaos lazhañ an tad. Rit ket biloù, ne vo ket sachet kleze ebet 'maez hor chakodoù. Deus bredelfennourez vo kaoz hirio. Un psychanalyste. Hein? C'est quoi un psychanalyste? Un psychanalyste, c'est un escroc qui soigne des dépressifs. Jean-Yves Broudig a lâret deomp emañ deus tu Freud pe kentoc'h deus tu Lacan. Lâret a raio deomp ma ranker tabutal da vat pep hini gant e Oedip. Pelloc'h evit-se e Jean-Yves Broudig ur bredelfennour hag ur sokiologour. Ent-se e oar ivez dielfennañ istor ar pobloù. Perak e techet ar Vretoned da lonkañ? Est-ce que tu aimes le pastis? Oui. Perak en em roont d'ar marv muioc'h evit ar re all? Ha perak o deus dilezet o yezh tamm-ha-tamm? Alors va en Bretagne te bourrer la gueule. Ils sont tous alcooliques, les Bretons? Kustumet eo Jean-Yves da selaou an dud war e c'hourvezvank. Hirio avat e yo a gomzo deomp ar muiañ. C'est quoi un animateur télé? Bah, l'animateur télé, c'est pareil. C'est un escroc? Voilà, qui fait parler les invités. Il les écoute. Non, ils sont fous. Añfin, petra a zo da vezañ gwiriet evel-just. Mais Jean-Yves kompren hon eus e oa ur bern klichedoù pegañ deus ar vredelfennourien, deus ar Vretoned ha deus an animatorien tele ma 'z omp, Ah, mais ya. zo kaeroc'h. Mais kliched gentañ, deus ket ret deomp klask lazhañ an tad. N'ouzon ket, ya, gav din. Evit pep hini eo pouezus gwelet eo barrekoc'h eget e dad, ya, me gav din. Hag an Oedip a zo tamm-pe-damm liammet gant an dra ivez? Ya, an Oedip a zo just a-walc'h an istor-se e teu an den da vezañ da lac'hañ e dad. Mais bon, evel-just, ez eo un istor gwir, pe gwir pe ur vojenn gresian, met e buhez pep hini, me gav din, e spered pep hini eo un dra pouezus bezañ barrek da welet e vefe barrekoc'h eget e dad. Ya. Mais petra eo pal ar bredelfennour neuze? Ouzhpenn lazhañ ar vamm Ar pal a zo bezañ gwelloc'h en e vuhez, bezañ muioc'h en e vleud. Peogwir an dud a deu da welet ur bredelfenner, ur psychanalyste, an dud a deu eo abalamour m'o deus diaesterioù en o buhez, ma n'en gavont ket en o aez, ma welont skolioù dirako, ma ma'z eo diaes evito lakaomp en o vuhez micherel pe en o buhez personel, hag o deus c'hoant mont war-raok. Hag ar pal a zo an dra-se. Pe o deus c'hoant ivez dilezel techoù fall, evel peogwir peus komzet eus an alkool, techoù evel-se, pe an drammoù, pe traoù all. Hag ivez dreist-holl, me gav dit, evit santout ne vefen ket kement gant kement a enkrez, anken enkrez. Hag an dra-se eo ar pal kentañ, me gav dit. Ha perak ho peus bet c'hoant c'hwi mont war an hent-se? Eh ben just a-walc'h, peogwir oan ket em bloaz ur mare deus ma buhez, war e-kreiz ma buhez micher aze war-dro ma 40 bloaz pe un tamm a-raok, hag peogwir e ren ul labour all a-raok, hag cheñchet neus kalz ma buhez penn-da-benn, e c'hellfen lavaret e neus cheñchet ma buhez. Da lâret eo oc'h ret da welet ur bredelfenner? Ya. Hag neus sikouret ac'hanoc'h kalz? N'eo ket, ya, neus sikouret ac'hanon kalz peogwir on aet deja pad bloavezhioù hag e neus, ya, neus cheñchet ma buhez. Da lâret eo neus cheñchet ma doare da vevañ, da vevañ ma c'horf, da vevañ gant an dud, da vevañ gant ma bugale, da vevañ gant an holl dud en-dro di. Hag an dra-se betek an traoù donnañ. Zo bet cheñchet. Ha neuze bet eus tud a baouez goude lakomp 2 vloaz, 3 vloaz. Pa ya gwelloc'h? Pa ya gwelloc'h, ha bez eus tud a zo tapet tamm pe damm gant an drogaj-se hag a gendalc'h betek ober se deus vicher gant ar bredelfennerezh goude-se. Ha bezañ da welet ur bredelfenner a zo a-walc'h evit dont da vezañ predelfenner? N'eo ket a-walc'h, ret eo studial kalz ivez. Non, n'eo ket a-walc'h, ret eo ober an dra-se. Peogwir se zo just a-walc'h an diforc'h etre ar psikologourien hag o deus studiet er skol-veur, ar vedisined ivez, ar psikiatrourien, psikiatr, hag o deus studiet ivez ar medisinerezh gant al levrioù, met ar bredelfennerien o deus graet ur gur a vredelfennerezh unan hir a-walc'h, hag se zo kaoz eo disheñvel o ouiziegezh deus an dra-se. Evidon pe chom un tammig difetiz an traoù, setu perak e oa bet Ronan Hirrien da welet Marie-Bernadette Krec'h, setu penaos e c'hoarvez an traoù pa vezer degemeret evit ur vredelfennadenn. Pa deu unan bennak evit ar wech kentañ da welet ac'hanon e pedan anezhañ da zi d'en em azezañ er gador-mañ ha me a vo fas dezhañ da gaozeal gantan. Ha da c'houde amañ e welor un divan, ar psikanaliz hag an divan a ya asambles. Marie-Bernadette he-unan zo bet war an divan. E-pad 14 vloaz eo bet dindan analizenn ha goude, 15 vloaz zo, eo deuet da vezañ psikanalourez. E gwirionez, n'eo ket farsus dont evit ar wech kentañ da welet ar psikanalist. Peogwir an dud o deus kalz a boan pa deuont amañ, o deus gortozet alies matre bloavezhioù a-raok ober an hent-se. Evidon-me int tud kourajus ma keroc'h. Ar respont da vont gwelloc'h zo e penn an hini dindan analizenn. Dav eo dezhañ kaozeal avat evit kompren pezh a zo en e benn, kuit da vezañ strobet re gant ar pezh a ra anezhañ abaoe m'eo bet ganet. An hini a zo gourvezet a gaoze en ur soñjal un tu en dije ar psikanalist da selaou anezhañ. Ne wel ket anezhañ, met soñjal a ra an tu en deus ar psikanalist da selaou. Eo an tu en deus bet e bet kustumet atav da welet an dud o selaou anezhañ. E mod-se e c'hell ar psikanalour kompren penaos e vez an den gant ar re all. Klask a ra ar psikanalour lenn etre ar gerioù, kompren an diskiant kuzhet eno. Kement-mañ evit ma teufe an den a-benn da vezañ eürusoc'h gant ar pezh a zo en e benn. Tremen a ra an traoù evel-se en ho purev ivez? Ya, evel-se ivez, me gav brav pezh neus lavaret hag pezh a c'hellfen lavaret ouzhpenn eo un diviz hag n'eus ket anezhañ en neblec'h er gevredigezh. Ul liamm a zo graet, a zo skoulmet gant an dud hag a zo disheñvel-tre deus ul liamm etre ur c'helenner hag ur skoliad da skouer, pe etre un arzour hag ur skoliad ivez, pe memes etre ur person hag e dud. Peogwir hag al liamm-se n'eus ket anezhañ, ha peogwir an dud a c'hell lavarout pezh a o deus c'hoant, met dreist-holl dizoloiñ traoù nevez en o lavar. Hag an dra-se a zo dreist-ordinal. Kaje evit pep emgav ez eus un dra nevez da lavaret dont a ra an dud gant mennozhioù, lakaomp c'hoant eus kaozeal deus an dra-mañ dra, hag a-wezhioù hag alies-tre e lavaront ah ben souezhet on o lavarout an dra-se da gentañ, ha goude-se alies ivez c'hoarvez e lavarfe an dud ba n'ouzon ket petra lâri hirie, hag aze pa vez gortozet, amañ n'omp ket kustum da c'hortoz, ma chomfen n'ouzon ket dek eilenn hep ya, e vefe diaes, hag pad ar c'hendivizoù an emgavioù e c'hell e c'hellomp chom mut ur pennadig hag aze tifluk traoù nevez. Hag un dra ivez a zo n'omp ket boaz da gontañ an eil egile an huñvreoù da skouer. Ba setu an huñvreoù a zo un hentenn evit kavout traoù. kozh, traoù nevez, traoù kozh, ha dreist-holl traoù deus ar vugaliaj kentañ, hag an dra-se ya un tamm 'vel ma diskouezet Marie-Bernadette aze a zo un tamm un doare, pep hini n'eus e zoare evel-just, met dre vras eo evel-se, ya. Da lavaret eo pep hini ac'hanomp a rankfe evidoc'h mont da welet ur bredelfennour? Ah nann, ne lavaran ket se. Me gav dit eo un tamm ne c'hellomp ket lavarout se. Mat eo evit an dud o deus c'hoant hag o deus klevet komz deus an dra-se, met ne c'hellomp ket lavarout e vefe ret d'an holl mont. Hag ouzhpenn-se ez eus terapiezhioù all hag a c'hell sikour an dud ivez a-wezhioù, psikologourien zo, psikoterapeut all, psikiatr ivez evit an dud hag a zo gant traoù pounneroc'h marteze, daoust ma teu an dud a wele psikanalisted ivez hag a zo disleberet o spered alies-tre. N'eo ket poan spered nemetken, met gant traoù diaes-tre, tud tapet gant an alkool, tud hag a gomz deus en em zistruj ivez evel-just e c'hoarvez. Met nann, ne c'hellomp ket lavarout eo ret d'an holl, peogwir n'eo ket posupl penaos. Nann, n'eo ket ret. Ouzhpenn degemer tud en o c'habined e yit ivez da labourat gant an dud hag a labour gant ar re dlañ. A-raok lakaat ar gaoz war an dra-se e kinnigan deoc'h selaou un testeni. E 2003 e oa bet Bastian Gwilhou e Lannuon da welet peseurt labour a veze graet gant ur skoazellerez. Setu testeni Chantal. Neuze, bravo tomm dit aze, war se. Ya. Lesk evit e gousket. Oh, c'est pas gousket. Ah bon, prato da la din aze. Ma me parla dit. Mais gea. Noz vat dit. Ça va? Oui. Tout dud n'eo ket kat ur vicher de la bout, parce que le goz karet e bir solud, mos kat de kein solud, hein. Bir solud in karakter hag solud in hendal in karkasenn de labour amañ, ya. Kar ostra he vicher stard, no, sevel nel, gwall hine, sevel nen o fauteuil. Ha da wech ket a vije amañ, oan aliet amañ, e oa kad stard pur si oan labour war neus skol, e oa ket du tout mont war labour. Arrivout amañ ha kat o zoaletenn d'ober da eo gozh, ha pa vije eo varv n'on occupé deus an te, ha tout. N'eo ket du, oa ket du tout mont war labour. Met non, tamm ha tamm deuet da vir kalet ba vicher. Ya, klevet a reomp en testeni-mañ e ret d'an dud a ra war-dro ar re glañv bezañ solut, kreñv. Chantal, hi ne oa ket prest p'edo kroget da labourat. Penaos deskiñ d'an dud-se bezañ solut, bezañ prest? Ya, selaouet em eus anezhi, hervez pezh am eus komprenet e lavare ivez e oa ret bezañ solut e-keñver an nerzh, ar c'horf, met n'eo ket se nemetken evel-just, hag ar spered. Hag evel-just bern tud hag a zo oc'h ober war-dro ar re glañv en ospitalioù, en ospitalioù psikiatrik ivez evel-just, pe neuze e kreizennoù evit an dud nammet, ampechet a zo pe handicapé evel ma vez lâret. Bern tud a zo labouret gante e pep lec'h, pe e vefent tud bras, pe e vefe reoù bihan, tud yaouank. Hag aze evel-just e c'hellont bezañ divarc'hek un tamm pa vezont pe diaes alies e fin an deiz. Ha setu perak eo bet lakaet alies-tre ez eus strolladoù labour prezeg pe ya, strolladoù labour e lec'hioù-se hag e vez pedet un den a-ziavaez eveldon, ur psikologour pe ur psikanalist, da gaozeal gante diwar an den-mañ-den. Pa diwar vo komzet eus an den-mañ-den, lakaomp, diwar e zoare da vevañ, diwar e ziaesterioù, pe neuze diwar ar pezh a zo diaes evit an implijidi. Hag neuze se zo strolladoù labour un dek bennak, pe un 12, pe eizh, pe hag e vez ingal e lec'hioù zo, lakaomp bep miz. Me mont a ran evel-se, evel bern tud all, bep miz e un dek bennak a lec'h evel-se da labourat gante. Hag al levr a zeuio er-maez e miz Meurzh e miz Meurzh o tont aze, a zo diwar-benn al labour-se hag a zit da benn? Ya, diwar an dra-se peogwir ober an se a voe 15 vloaz hag em eus merzet e oa un diforc'h bras etre pezh a gleven gant an dud just a-walc'h, gant an implijidi evel-se, hag ar pezh a zo ar reolennoù pe kentoc'h ar c'hinnigoù a vez graet gant ar Stad diwar se, diwar an doare da labourat. An doare da labourat hag se a denn d'un dra ivez a zo pouezus-tre er gur da lâret eo e-keñver ar yezh, an doare da gaozeal. Peogwir gant ar Stad, gant an ARS aze da skouer, e vez kinniget doareoù nevez hag a zo doareoù nevez da gaozeal a-benn ar fin en e labour gant an implijid a-benn ar fin ivez gant an dud a vez. Er c'hreizennoù-se pe en ospitalioù. Hag ma levr nevez aze a zo ur mez e miz Meurzh a zo diwar-se. Gant ur bern skouerioù tennet deus ar pezh am eus klevet e Breizh diwar-se niveau ya. Emañ bremañ o vont da lakaat ar gaoz war ur c'hliched hag a beg d'ar Vretoned, gouzout a rit pehini eo? Ya, an alkool. An alkool, setu, studiet ho peus kalz an afer-se. E 1998 en doa kontet Jean-Pierre Quimer dirak ar c'hamera penaos e oa deuet a-benn da vezañ trec'h war an alkool a-drugarez d'ar sport. Staget da evañ e oan en arme, a-raok ne ven tamm ebet. Ha goude muioc'h-muioc'h bemdez, ha dister kaout an doz goude, ha goude on ket kapabl ken da zistagañ quoi. Mais ar jocher penn atav, evañ, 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 quoi. Bemdez. Dour mintin evel, hein. Oh, ha james klañv, me. Evañ forzh pegement ha james klañv. An dra-se zo gwashoc'h, ma vijen bet klañv. Vijen chomet da zañ pell zo dija, met n'on ket klañv. Oh, kamaraded am boa, leun a gamaraded. Pa veze veze mat da baeañ peus leun a gamaraded. Goude pa chomez a-za, eus nebeutoc'h dija, quoi, n'eo ket interesant ket, quoi. Dour mintin, pa en sevel, an aeron da labourat, dija e soñjal ar boeson, ha chom en dra dessus en ostaleri kentañ dessus, quoi. Unan pe a bande pe zaou, an hini gentañ alies a deu er-maez, an all war gorre a barrek adarre. Hag krenañ a-walc'h an doa mintin bremañ, doa fin. Hag mat da karotez. Setu Jean-Yves Broudic dre o labour ho peus tro da labourat gant tud hag a zo klañv paket gant ar boeson. A-barzh o levr Suicide et alcoolisme en Bretagne au XXe siècle e lârit penaos e braset a-galz an niver a dud hag a eve en ugentvet kantved. Ya. Sell em eus tost a-walc'h deus ar sifroù. Ya. Hag daoust ma n'eus ket sifroù resis kement hag evit an emlazh, ar sifroù evit an emlazh a grog e fin an 19vet kantved, evit an alkoolegezh eo kentoc'h a-hed penn-kentañ an 20vet kantved, hag e kresk da vare ar bloavezhioù 40, 45, 50. Se zo kaoz evit tud zo, oa bet skrivet gant tud bloavezhioù zo, e oa ereet ouzh diskar ar brezhoneg. Hag me 'm eus klasket kinnig un dra all, un displegadenn all, hag e oa evidon-me pouez ar penaos an dud a oa bet, ar familhoù a oa bet gloazet, enfin a oa bet gant ar brezel 14, hein. Pouez ar brezel 14 hag a zo en em gavet goude-se ur rummad war-lerc'h, 20 vloaz war-lerc'h e vez kavet tud gant klemmejoù abalamour d'an alkool. Aze 'm eus sellet ivez er broioù all, em eus gwelet se pa c'hoarvez un darvoud istorel pouezus-tre gant brezelioù, gant ur bern tud marv, gant ur bern tud gloazet, gant ar familhoù glac'haret evel-just. Em eus merzet se e oa war-dro 20 bloaz war-lerc'h e kreske live an dud a oa tapet gant an alkool. An re evet adkavet un tammig vel e broioù e Lituania da skouer pe Rusia? Ya, broioù-se, broioù balt-se, Rusia, broioù ar reter, ya. Da lâret eo pa vez kollet ur bern tud, kalz a baotred benn ar fin ez zo bet lac'het e-pad ar brezel, ez eus ur vank. Ur mank bras. Ur vank, ha dreist-holl anken e-barzh ar familhoù, enkrez anken. Hag an dra-se a chom en un doare kuzh, diemouez, peogwir e vez komzet deus un bred elfennerezh e tleomp memes tra kaozeal deus ur ger bet ijinet gant Freud, inconscient, n'eo ket bet ijinet gantañ, met neus roet ur ster nevez diemouez, evel lâret e brezhoneg, hag e chom er familhoù zo traoù kuzh, hag a dremen memes tra deus ar gerent betek ar vugale ha memes deus an hendadoù, deus an tadoù-kozh, marteze deus ar gerent kuñv ivez memes tra, a dremen a rummad da rummad evel-se. Hag an enkrez a dremen un tamm peogwir pa vez tapet, pa vez pounner an aergelc'h en ur familh da skouer, pa vez santet gant ar bugel e vez ne ya ket mat gant e dad pe gant e vamm, e neus c'hoant tapout un tamm evit dizammañ e dad hag e vamm. Ha setu perak e tremen evel-se traoù zo etre an dud. Hag evidon-me eo an abeg kentañ e vefe troet an dud war an alkool pe neuze war an drogachoù all peogwir bremañ e vez kavet traoù all. Mais kreñvoc'h eo ar skeudenn-se e Breizh, memestra. N'eo ket ur c'hliched, n'eo ket ur skeudenn nemetken. Ar sifroù n'eo ket marteze disheñvel-tre e departamantoù all e-kichen, met ar sifroù memestra a zo sklaer-tre. Memes pa vez graet enklaskoù er mare-mañ, e vez gwelet ez eus muioc'h a dud klañv gant an alkool e Breizh. Kinnig a ran deoc'h bremañ selaou Jean-Yves Gourves hag a zo bet medisin e Landeda. Reiñ a raio alioù d'an dud evit dont a-benn da dremen e-biou d'an alkool. Bije c'hoant dre kuzioù d'ar mammoù da quoi, hein. Da non pas mougañ anezho re, non pas golo goruiñ anezho re. E-giz mod all e teuint da vezañ tud spazhet, diaesamant dirak ar vuhez hag a c'hell evañ. Se zo rent da dra. Ha d'an eil, klask anavezout ar bed en-dro dezho d'ar re yaouank. Hein. Non pas bezañ bac'het warno o-unan, met klask em zigeriñ war ar bed, war o istor, war o tro-dro, klask mestroniañ en un dro. Rak eo bet gwelet mat gant Indianed hag gant Amerik ar Su dreist-holl, hag ar re a eve, ar strolloù tud a eve, eo re ne vestronient ket o endro. Setu Jean-Yves Broudic, daoust hag-eñ oc'h a-du gant ar pezh a lâr ar medisin Youn Gourvez? Ya, me chom a ra war an dachenn sosial, da lâret eo hag pezh da glaskañ diskouez eo pezh a dremen a-guzh 'benn ar fin. Hag bon, evel-just eo gwir ar pezh a lâr evit pezh a sell ar mammoù aze, arabat eo chom re war chouk o bugale, evel-just. Met an dra-se n'eo ket a-walc'h evit kompren peogwir En ur familh, da skouer, e c'hello tud zo mont war-zu ar boeson ha tud all ne zeont ket. Hag an dra-se vez komprenet muioc'h pa vez just a-walc'h un den bennak o kregiñ gant ur gur a vredelfennerezh, evel-just darn anezho evit tud zo e c'hwito, da lâret eo e kendalc'ho da evañ, met evit tud zo e c'hellont paouez evel-se pa grogont d'en em soñjal diwar o buhez, diwar o bugaleaj, diwar o familh, hag n'eo ket war an dachenn sosial nemetken. N'eo ket pep tra abalamour d'ar mammoù, memestra. Nann, just a-walc'h. Alies-tre abalamour d'an tadoù, just a-walc'h, pa ne vezont ket aze ivez, pe vezont gwan a-walc'h ivez a-wezhioù. Ha beli ar vamm e Breizh a zo ur vojenn neuze pe ur gwirvoud? Ben, evidon-me eo gwir ivez, benn ar fin, met me 'm eus klasket lakaat se ivez e darempred gant ar pezh a zo c'hoarvezet penn-kentañ ar c'hantved, an 20vet kantved gant ar brezel 14, peogwir ur bern tud a oa bet lazhet e-pad ar brezel, hag ouzhpenn, er vro dija e oa bern gwazed hag a oa marvet da skouer gant al labour tro-dro da pesketerezh er mor hag evel hag traoù all ivez marteze, ha setu benn ar fin n'eo ket ur vojenn d'am meno. Patri, ba gwelet vo. Kendalc'het e vo ar gaoz bremañ ma peus c'hoant gant Maël Gwenneg a zeuio da ginnig deomp e kronikenn Tabutomp. Demat Gwenna. Demat Maël, on a ra bloavezh mat. Bloavezh mat. Bloavezh mat paotred. Bloavezh mat. Mat a jeu. Bon, kendalc'het vo ar gaoz ivez gant unan deus marteze klichedoù all Breizh eo an emzistruj. Hervez ar sifroù 'm eus bet kavet, gwir eo adalek ar bloavezhioù 60 oa kevatal ar feur emzistruj e Breizh gant peurrest Bro-C'hall. Dibaoe 1975 siwazh aet war gresk betek bezañ div wech muioc'h e-kerzh ar bloavezhioù 90. Hag hiziv an deiz c'hoazh, hervez sifroù Arsellva rannvroel ar yec'hed, sifroù war Breizh pevar departamant, e vez gwelet neuze sifroù uhel-kenañ evit Breizh. Merzet e vez da skouer evit ar baotred int techet d'en em zistrujañ kalz muioc'h, e penn ar gromenn a zo e penn uhel, muioc'h evit ar re e Bro-C'hall, ar maouezed ivez. Siwazh e Breizh en em zistruj muioc'h eget e Bro-C'hall. Daoust hag-eñ eo benn ar fin tonket ar Vretoned eus hon zistrujañ muioc'h evit e lec'h all? Ma tonket n'ouzon ket, met gwir eo ar sifroù zo aze, hag me 'm boa sellet ivez deus ar sifroù, hag n'eo ket er bloavezhioù 70 nemetken e kreske ar sifroù, met er bloavezhioù 40 ivez hag 50. Da lâret eo kement ha gant an alkool. Hag evidon-me, ne c'hellomp ket lavaret evel-just e vez an holl dud o klask en em zistruj ivez hag o deus un darempred gant an istor, istor Breizh hag ar pezh a zo c'hoarvezet bremañ kant vloaz zo. Met d'am meno memestra e c'hell bezañ, e-keñver ar sokiologiezh, e c'hell bezañ prouet an dra-se. Setu d'ho soñj, ar pezh zo c'hoarvez e Kañlaso gant ar brezel bras a zo c'hoazh talvoudus hiziv an deiz evit displegañ ar sifroù-se. Ya, evidon-me, ya. N'eus bet ul levezon bras peogwir hiziv an deiz, da skouer, bez' ez eus tud, ar re gozh, hag a zo war-dro 80 vloaz, setu o deus bevet diouzhtu war-lerc'h ar brezel 14. Diouzhtu, da lâret eo o zud pe en o familh e oa tud a oa bet gloazet pe lazhet. Da lâret eo o deus bevet e familhoù a oa bet tapet gant an istor-se. Hag ma 'z int bet tapet int dija, o bugale ivez tamm pe damm. Setu evidon-me, ma vez dalc'het kont deus ar pezh a dremen en un doare. Diemouez, diemskiant evel-se etre an dud, e c'hell kompren, e c'hellomp kompren darn deus evel-just an darvoudoù-se, pas an holl evel-just, bez eus tud evel-just a deu forcément deus broioù all, hag all, hag all, met peogwir e chom ar sifroù ken uhel evidon-me eo ya, an doare da gompren am eus kinniget a zo an hini gwellañ. Evit mont resisoc'h ha donoc'h marteze barzh ar sifroù e weler ivez ez eus un diforc'h e Breizh. E aojoù an Arvor, da skouer, ez eus ar muiañ a dud e Breizh, o 'n om zistrujañ, un tammig nebeutoc'h er Mor-Bihan ha kalz nebeutoc'h e departamant an Il-ha-Gwilun, hervez sifroù an ARS, Agence régionale de santé. Setu evit rannvro Breizh pevar departamant. Penaos displegañ aze an diforzh? Ben just a-walc'h, me 'mo merzet ivez, peogwir ma lec'h diwar-se 'moa skrivet anezhañ dek vloaz zo dija. 'Meus ket sellet a-dostoc'h bremañ deus ar sifroù, met d'ar mare-se dija 'moa sellet deus daou dra. E-pad ar brezel 14 ivez eo Aochou an Arvor a zo bet muc'h penaos taget gant an dud o deus kollet o buhez evel-se, kalz muc'h eget e lec'h all. Ma 'm eus soñj mat ez eus war-dro un drederenn deus ar wazed a zo bet lac'het en Aochou an Arvor hag en departamantoù all eo un tammig nebeutoc'h. Evit an dazont memes tra e c'haller kat spi peogwir e tigres memes tra an holl sifroù-se. Ba ya, e tigres normal eo peogwir emaomp o pellaat deus an darvoud-se. Evidon-me eo reizh a-walc'h. Mat-tre. Eh ben, brav eo echuiñ gant un tammig spi. Hein, Evel-just, mont a ra Trugarez bras, Maël, ken ar sizhun a zeu. Kenavo. Kenavo. Skrivet ho peus neuze ul levr diwar-benn an emlazh hag an alkoolegezh hag skrivet ho peus ivez ul levr anvet Diaes. C'hoant em boa lenn un tamm bihan, hein, evel istor an noz. Neuze, pa veze goulennet digantañ petra oa e yezh vamm, e responte ne ouie ket, en ur gontañ e oa bet savet e galleg en un endro brezhonek, ha bremañ e lavare n'en doa yezh vamm ebet, diaes. Ur ger feuls-kenañ eo diaes. Ya, a gavit? Ben ya, petra e vez diaes evidoc'h? Forzh penaos peogwir benn ar fin e vez implijet ur yezh evit lavarout an dra-se. Neuze un doare paradoks, pe evel-just forzh penaos. Met gwir eo, peogwir me 'm eus skrivet al levrig bihan-se, 'm eus ket soñj peseurt bloavezh oa bet embannet. E 93. Ya, war-dro tri bloaz pe marteze pevar bloaz war-lerc'h war-lerc'h ar gur a bredelfennerezh am boa kroget. Pa vez kroget gant bredelfennerezh, ne ouzer ket pezh a vo dizoloet. Ha setu, ne ouien ket pezh 'mije dizoloet. Hag em boa dizoloet an dra-se. Da lâret eo, 'm boa graet ur bern huñvreoù tro-dro d'ar mare-se, m'am eus tro-dro d'ar ganidigezh aze, o santout an diforc'h etre ar yezh klevet pa oan douget gant ma mamm hag ar yezh goude-se. Hag setu perak 'm eus komzet eus bezañ diaes peogwir ar yezh-se, ar galleg, ne oa ket yezh ma mamm, forzh penaos. Hag tamm-ha-tamm goude-se 'm eus addesket, 'peus adkavet pe adperc'hennet ar brezhoneg en ur dremen dre ar skrid. Met me gav din on ket bet ma-un evel-se, se zo kaoz ivez 'm eus skrivet an dra-se. Al levr-se zo bet skrivet en trede gour. Mais benn ar fin eo c'hwi hag a gomz. Ya, gwir eo. N'ouzon ket perak 'm boa dibabet an trede gour evel-se, 'm eus ket soñj ken. Divinet hon eus pep tra, forzh penaos en ur lenn an istor. Pep hini a rank ober gant e istor, hein, ni ivez evel-just. Kinnig a ran deoc'h un tañva deus ur film a zo anvet La parole assassinée, bet sevenet gant Alison Cléré. Selaouomp. Est-ce que je regrette la non-transmission, que mes parents ne m'aient pas transmis le breton? Oui, ça c'est évident. C'est évident, mais je leur en veux pas en fait. Je leur en veux pas, j'en veux énormément à l'État français. Ça, c'est criminel de faire ça. Je ne m'attendais pas à ça du tout, mais bon. C'est dégueulasse de faire ça. On n'a pas le droit de priver un peuple comme ça. Je suis désolé. On n'a pas le droit de faire ça. Cet État français là qui donne des leçons au monde entier, qui protège sa langue comme elle peut, enfin, voilà, et de faire ça, quoi. Enfin, je pense que tout Breton devrait les traîner devant les tribunaux internationaux. Enfin, C'est immonde et alors maintenant, bah, voilà, chacun cherche comme il peut essayer de retrouver ses racines. Barzh ar film-mañ a c'heller gwelet war al lec'hienn Kub e komprener e bev-mat an traoma c'hoazh. Penaos e c'hellfer dielfennañ ar pezh emaomp o paouez klevet aze? Eh ben, pezh a zo dedennus ya eo e vez liammet an doare da welet an doare politikel da welet pe sokial hag an doare personel peogwir e vez gwelet eo fromet kenañ pa gomz deus an dra-se hag pezh a denn just war d'ar yezh hag a zo ar yezh ur yezh-vamm evel-just eo a zo stag ouzh mareadoù kentañ ar vuhez pa oa babig pa oa bugel evel-just hag a zo stag deus al liamm ouzh e dud. Ha se zo kaoz e vez ken diaes alies mont ken tremen war an traoù-se e-kerzh ur vredelfennerezh ya gwir eo e c'heller evit an dud a zo bet e-barzh ur jeu evel-se e c'heller kaozeal deus an dra-se pezh a zo brav ivez 'barzh ar gwir eo evit tud zo o deus bevet un darvoud kriz kenañ, lakaomp marv unan bennak er familh, evel-just e vez ket cheñchet an dud a lar, e vez ket cheñchet an traoù tremenet. Benn ar fin e c'hell me pezh a lavaran e cheñch an traoù, memes an traoù tremenet peogwir petra eo an traoù tremenet? An traoù tremenet zo pezh a zo en o fenn, en e benn. Neuze pa vez komzet eus an dra-se tamm-ha-tamm, e cheñch, e cheñch hag e cheñch hag evel-se ivez n'eo ket ken pounner ken goude-se ar pezh zo bet bevet, un traoma ma vez implijet ar ger-se hag e tigor hentoù nevez e vez skañvoc'h ar vuhez evit unan bennak evit an den a ra an dra-se. Se zo kaze marzhus benn ar fin ar pezh a dremen a-wezhioù. Tud zo a lavar benn ar fin n'on ket ken n'on zantan ket ken pounner ken pe kablus pe traoù evel-se hag e c'hellont ober traoù ha ne c'hellent ket ober a-raok. E da he emañ o respont d'ur sevenerez a zo o sevel ur goulenn digantañ, ne soñj ket dezhañ emañ o vont da leñvañ, emañ o tijoloiñ un dra bennak aze? Ben ya, pezh ur c'hoarvez, a-wezhioù amañ marteze ne c'hoarvezo ket, met n'ho peus ket met soñjal pa grogi gant ur frazenn, n'ouzit ket penaos e vo echuet ar frazenn-mañ. N'ouzit ket petra m'oc'h o vont da lâret benn ar fin. Hag er vuhez pemdeziek aze ne vereomp se bemdez, met e-kerzh ur gur ar vredelfennerezh tamm-ha-tamm, an den, ya, pep hini, a zo war evezh war an traoù-se. Setu perak e tifluk traoù nevez. Ah, ne ouien ket e Michel lavaret an dra-se. Setu pezh a lavar tud zo a-wezhioù. Ha se zo dreistordinal. Daoust hag e sikour feignant dougen klemm a-enep ar Stad c'hall neuze? Ah bah se n'ouzon ket. Marteze. Barzh levr e lârit n'eo ket ar fed koll ar yezh, cheñch yezh, n'eo ket bet un traoma ken kreñv, er c'hontrol, eo bet un doare da zisoñjal tout ar pezh a oa a-raok. Ya, se 'm eus displeget ivez peogwir meus aze ivez 'm eus lakaet e darempred gant ar brezel 14, da lâret eo un doare da bellaat an traoma a oa cheñch yezh. Ha gwir, me gav dit e c'hoarvez an dra-se gant an dud divroet er mare-mañ, an dud a deu lakaomp e Frañs pe e broioù all, o deus c'hoant darn anezho dilezel o yezh kentañ, o yezh-vamm. Setu peogwir eo bet re diaes ar vuhez gant hag a zo stag ouzh ar yezh-vamm, e tibabont ur yezh nevez. Hag a-wezhioù eo ar vugale pe ar vugale vihan hag a zispako ar yezh kozh kentoc'h. Hag ya, me 'm eus displeget se ivez ez zo un mennozh un doare da gompren ivez an doare ma'z eo bet dilezet ar brezhoneg goude ar bloavezhioù 50. Ya. Neuze komz ha digeriñ e galon a c'hell bezañ diaes a-wechoù. Pa vez ret komz eus karantez e c'hell bezañ diaesoc'h c'hoazh e Breizh da vihanañ. Avant bon chom a ra an enkrez da gomz eus seurt traoù gant piv zo tu da gomz eus seurt traoù e peseurt digouez penaos vo komprenet gant an dud ha pezh a zo plijadur hep na vije hudur ha tout an traoù-se zo ur seurt kempouez soutil a-walc'h da gavout. Peger ar Vreizhiz n'int ket kustumet da gomz eus se? Ba non, war-bouez gant lakaomp 'barzh kanaouennoù zo, met dre ar fent pe ar fent ar goap zoken alies, met komz deus plijadur, deus teneridigezh, deus c'hoantoù e brezhoneg, karantez. Non, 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 non. Tu Jean-Yves Brodic, do soñj gwir eo deus ar Breton, ar Vretoned poan. Da embann o santimanchoù? Ya, gav di, ya. N'ouzon ket, meus ket bevet kalz en diavez, met gav di e vez lâret hag me gav di e c'hoarvez kejañ gant tud hag a zo evel-se. Peus ket lâret piv oa ar vaouez neus Ar vaouez a zo Ninok Latimier hag a oa o komz ae goude bezañ troet les monologues du vagin hag Ar forzhioù a gomz. Setu, ar forzhioù a gomz e brezhoneg. Hag dijoloet he deus ivez ur bern geriaoueg liammet gant ar garante, gant ar blijadur, hag ni doa ket klevet an drae i barzh en-dro dezhi. Perak 'ta eo bet moustret a lavar evel-se war an dodenn-se? Bon, me gav di e c'hoarvez ivez en broioù all, dreist-holl gant pouez ar relijion da skouer, pouez ya, an hengoun, hag gwir tud zo da gejañ gant ur bredelfenner abalamour d'an dra-se, peogwir n'on ket bev en o c'horf a barrek da skoulmañ liammoù karante hag tamm ha tamm e c'hoarvez e tispakfe hag e tiflukfe ar garante hag c'hoarvez ra. Evel just e c'hoarvez ivez e vefe se zo ur klichedad all evit e-keñver ar psychanalyse e tispartife tud zo evel pa grogont gant ur gur, met c'hoarvez a ra ar c'hontrol a c'hoarvez ivez hag e vefe istorioù brav o tiwan deus an plas ar veleien o pefe kemeret mod pe vod, moen vefe keñveria ar gador konfez gant ar gourvezvank? Nann, n'eus ket tu da genveria memes tra n'eo ket memes tra, peogwir ne brometomp ni ne brometomp netra d'an dud. Se zo un diforc'h ivez etre psychothérapie et psychanalyse ben ar fin. Ar psychanalyste ne brometont ket. Evel just e lavaromp e c'hello c'hoarvezout e yelo gwelloc'h ar vuhez gant ur, met ne brometomp ket ar baradoz d'an dud. C'hoarvez a ra a-wezhioù, alies-tre, met ne c'hoarvez ket bep tro ivez. Da skouer e-keñver an alkool, ez eus tud hag a grog gant ur gur ha ne zon ket a-benn da zistagañ deus an alkoolegezh pe deus drogachoù all. Met c'hoarvez a ra. Hirio emañ ar bredelfennerez e kreiz o puez, met ur poent bennak e oa ar prederiet gant an div yezhegezh er skol, selaouomp ho peus c'hoant preder ur mignon d'oc'h. Et e oan et ar ampred gantañ pe ar c'hontrol e-barzh an APEB, a voe ur gevarzh e Keren, hag a lakae ar brezhoneg, a neus lakaet ar brezhoneg da vezañ kelennet e-barzh skol ar frankiz. Peogwir voen kadoriad ar gevarzh a-se. War-lerc'h voe deuet poent din laosk ar vazh gant un den all, ha setu moe kinnig da Jean-Yves bet kadoriad va ma lec'h eus a gevarzh-se. Hag ar gevarzh-se a voe Yann an APEB da gentañ zo deuet da vezañ div yezh war-lerc'h. Ah ba em eus bet lan a blijadur da labourat gantañ. Lan a blijadur eo, peogwir e oa dedennus kaout un den gant e-giz Jean-Yves, hein, hag ar re ar pezh a noe d'ober hag a voe ivez lakaomp kurius war tout an traoù hag a diwar-benn, tout an traoù diwar-benn Breizh. Hag a glask ivez, ya, an dra ivez oa iskis e klaske goût pezh a soñje anezhe. Evit an dra eo deuet da vezañ bredenfennour. Da lavaret eo e c'houlenne atav digant an dud o soñj. Nann, ne c'houle ket. Met e re evit ma re all a lârfe din petra a soñjen. Gwir eo, Jean-Yves, e klaskit dielfennañ an holl dud a gejit ganto, o mignoned, o familh? Nann, marteze on techet da lakaat an dud da gaozeal kentoc'h evit kaozeal, met pa ne vezont ket em burev, n'on ket o analizañ tout ar pezh a vez lavaret hervez ar psychanalyse nann tamm ebet. Daoust hag-eñ peus bet tro da bredelfenniñ pe da... Met nann, da gentañ penn n'ho peus ket paeet. Mann bet neuze gudenn arc'hant ivez, peogwir just a-walc'h ar pezh a ro un tamm talvoudegezh d'an emgav-se, d'an diviz-se a zo etre an dud, ingal, lakaomp bep sun, pe div wech ar sun, pe bep pemzete. eo e vez paeet. Setu an dra-se a ro un tamm muc'h a dalvoudegezh d'ar pennad-se, d'ar pennad kozh-se, eget un diviz evel hon hini aze. Setu m'ho peus c'hoant paeañ goude-se. E penn kentañ div yezh neuze e oar er jeu. Peseurt soñjoù ho peus eus ar mare-se, eus ar prantad-se? Da gentañ penn, plijadur evel-just, ha goude-se diaesterioù dalc'hmat, peogwir bern tud a oa tro-dro, bern tud, bern familhoù a oa o devoa c'hoant e vije brezhoneg neuze er skolioù-stad. Se zo er bloavezh 1982, pa zo bet krouet, pa 'z eo bet krouet al lentenn-se. En deskadurezh stad hag e oa bern tud o c'houlenn amañ e Roazhon ha goude-se e lec'h all e Breizh hag e vanke skolaerien dreist-holl hag a-youl ar stad ne oa ket anat dalc'hmat. Setu un doare stourm a oa, ya, hag pa vez stourmet e vez kejet gant ur bern tud, ya, plijus oa memestra gwelet an traoù o vont war-raok hag o welet ar fin e kendalc'h bremañ. Ya, o welet penaos eo an traoù hirio e oa un dra vat. Ya, just, dra vat. Bep sadorn e klaskomp degas un tammig from en abadenn ha gouzout un tammig hiroc'h diwar-benn hor c'houviad. Prest oc'h d'ober ul lamm en ho pugaleaj? Ah, ma fell deoc'h. Allez, deomp dezhi neuze diouzhtu. Zud oa amezeien, labour-douar e Bulien, ha tout omp ganet e Bulien. Jean-Yves zo ganet e Bulien ivez, ar menaj ha me ivez. Ben, Jean-Yves zo yaouank a c'hwec'h hag e vreur, Fañch, zo maintenant geni. Met eno oa seizh bugel, me 'm boa tri. Se n'on welemp dre ar familhoù, n'on welemp amezeien, teir labour-douar, oamp ket pell dezhi deus egile. Da c'houlz-se, pe vez seizh bugel a-zeol, e vez ket amzer da soursial dionte, met n'on ket get n'eus soñj ebet war badon e vamm, quoi. Oa ket amzer, hein, seizh bugel a-zeol, teir minaj oa ket aezet, hein. Se zo kaoz, neus skrivet diaes, ba, a vugale vije leusket o-unan, quoi. Hein, kar ar min oa loen en lâr war he levr, sti. Ma vamm lâret din, pe vijemp ket vur, ma ver ket vur, me vefe kaset ti Broudig. Kar eno oa vije lâr oa an dud reut, met Jaif gaveze fentus, met n'on ket eo a reut e dud, met fin. Pas ken reut a lâre ma mamm. Pe oa kemur e Bulien mestra oa ur beleg en Aotrou Klerg gomz a brezhoneg. Ha se, ba brezhoneg oa partout. Hag int a skrive ba revue gauchiste da c'houlz-se, oa poent dispenn nilijo Gervais Navant. Met geo da alieniñ an dud, me kerez. Se zo se fentus. Se neuze Jean-Yves Broudig, soñjoù ken resis ho peus eus ho pugaleaj? Ya, evel-just, ya. Ya, d'ar soñj evel-just ma bugaleaj evel-se, evel-just war ar maez en un ti-feurm, ya, e-tal kichen un ti-feurm tud Jean-Yves aze. Ya, aze e vez gwelet Jean-Yves Kalak neuze war vor da nod, met oamp ket o chom war vor da nod, n'eus ket. Mais daoust hag eo pouezus d'ar bredelfennour ma'z oc'h derc'hel soñj eus e yaouankiz? Pouezus, forzh penaos e vez dalc'het soñj, pezh a zo plijus e-pad ar gur a vredelfennerezh eo evit dizoloet traoù a oa kuzhet, a oa pell, pell, pell. Peogwir ma c'houlennan diganeoc'h deus petra peus soñj c'hwi e penn kentañ ho buhez. Darn eus an dud a lavar war-dro 2 vloaz, darn war-dro 3, darn war-dro 5 pe 6. Mais just a-walc'h, se 'vel lâret da gentañ, hag pezh a vez dizoloet eo traoù a-raok ar c'houn-se hag n'eo ket sekrejoù familh a-wezhioù 'vez komzet eus sekrejoù aze emaoc'h o vont da gomz deus sekrejoù kegin met sekrejoù familh 'vez komzet a-wezhioù met n'eo ket an dra-se an afer pouezusañ. An afer pouezusañ zo ar santadurioù evit ar pezh zo bet bevet, santet gant an dud pa oant bihan-tre evel-se hag se 'vez dizoloet e-kerzh ur gur a vredelfennerezh hag se zo dedennus-tre. Ouzhpenn an traoù, an darvoudoù a zo bet anavezet pe darn anezho kuzhet marteze, met n'eo ket an dra-se a zo ar pep pouezusañ. Met da lavaret eo ar pezh a zo bet disoñjet a c'heller adkavout dre forzh komz. Ya. Ba ya. Ah, me zo vont da gemer an emgav. Ba Goulwena, da gemer emgav ganeoc'h, sur. Ba deuit pa gari. Daoust hag-eñ veze lavaret deoc'h evel ma veze lavaret da Jean-Yves Calac aze, ma n'oc'h ket fur, e voc'h kaset e ti ar Calac. Nann, parce que deus se 'meus ket soñj resis, nann, gure. Mais Vito oa ur binijenn vez a kaset e... Ya, oa ket, 'meus ket bet ur bugaleaj evurus lavarout a rafen an dra-se, ya. Hag an dra-se ho peus bet tro da gomz ivez gant ur bredelfenner pa oac'h o klask... Ah bah, evel-just, evel-just, e vez tremenet kalz amzer evit da gaozeal deus an traoù-se, ya. Ya, tremen e vez amzer, ya. Daoust hag e plijor kegina? Ya, just. Ya? Ur sekred kegin a vefe diskuliet deomp? Ya. Just, goulennañ. Ah, neuze petra Ur vo ket hirio? Pe ur skornenn? Ya? Pe un diou, ma peus c'hoant. Ba perak ket? Gant Marion? Gant Marion e Bonheur. Ah, deomp 'ta gant plijadur betek Bonheur da heuliañ Marion evit ur sekred kegin. Eh oh, oh! Ouzhpenn korriganed a zo e Menezioù Are, begoù lipous a zo ivez hag emgav em eus gant unan anezho just a-walc'h. Marion zo oc'h ac'hanon tu bennak dre aze e Bonheur. Allez, deomp dezhi. I got a hopscotch teardrop, ready to jump. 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 O meurdez. Oh. Pegen cheur out gwisket evit keginañ? Ma vez keginañ gwastilli mod hanter-kant ouzh ar rez, ha ma veze dispar e-se. Gwastell a vo? Allez, deomp dezhi. Ha neuze, Marion, me gav din out-te ur beg lipous. Ah ya, gwir. Hag ae deiz ha bloaz ma niz Charlie. Ah. Pevar bloaz. Pevar bloaz. Neuze, ba, graet vo ur vachrindiañ ivez, peogwir e chome din sivi ha framboez kornet er yenerez. E-barzh ne lakez nemet traoù mat. Teñzor ar rekipe zo safran. Safran deus Plougastell, vanilhez, dienn fresk ivez. Evel-just. Et sucre fin ha bleud de maïs. Vioù mat, frouezh eus al liorzh. Gant petra vo kroget bremañ? Kroget vo gant an dienn vanilh safran. Divesket e vez ar gwenn deus ar melen. Dalc'het vo ur gwenn evit ar sornenn frouezh. Hag amañ. E lakaet vo emañ A-goste. Bremañ e vez kemmesket gant sukr. Sukr rous peogwir eo gwelloc'h evit ar yec'hed, deomp dezhi. Ah. Tre an arme. Tre. Un hanter litrad dienn. A vanilhez e troc'hez anezhi e daou damm. Hag ar safran ivez. War un tamm etre daou. Setu tevet mat. Solut kenañ. Ha kemmeskañ a rez ar suk. Suk fin kemmesket gant maizena ha tamouezet 'vez. Un tamm sivi, un tamm framboez. Iskis eo, hein? Iskis eo, hein? Buzhug. Ha neuze, lakaet vo da gentañ petra? An daou. Hein. An daou ar memes tro. Ar memes tro. Allez. Petra soñjez? Dispar. Ar skornenn frouezh, un eurvezh er skornerez. Skornerez. Bremañ vez lakaet a-raok an dienn vanilh safran. Deuet da vezañ melen-melen. Lakaat anezhi er skornerez 'pad un eur. Yen Chantilly, allez deomp dezhi. Oh là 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 là, pegen brav gourc'hemennoù, Marion. Emichañs peus komprenet penaos e vez graet ur vacherin, hein, un re gemer amzer forzh pegement hag ar gwastell-se n'eo ket evidomp, met evit ur paotrig hag evit e zeiz ha bloaz. Neuze, kenavo deoc'h. Kenavo. Te a blalaouen, te a blatomm ba ho kalon. C'hoazh o wisk bleunioù an drugar, dreist-holl eus an Deiz ar bloaz laouen. Te a blalaouen, te a blatomm ba ho Ha da, ha tri, ha pevar. Wisk bleunioù an drugar. Neuze Yann Herle, teus ket tañvet ar vachra? Evel just meus tañvet peogwir on chomet evit ar gwir. Ah, neuze penaos e oa? Madik, mat a-walc'h memes, me mat-tre. Ur rekipe all ar sizhun o tont? Ya, hag afer zo da filmañ rekipe all neuze, ba, kasit deomp... Ur gerig. Ur gerig. Setu bremañ deiziataer Telo, deur da c'houzout e pelec'h mont da selaou sonerezh dre ar vro. Ar c'haner elektrofolk Talisco a vo e Sant-Maloù d'an 19 a viz Genver. Klevet ho peus dija kaji-sur unan eus e ganaouennoù. Dre m'int bet implijet kalz evit bruderezhioù evit merkoù hollvrudet. Embannet en deus ar strollad Lunch Noazh e bedervet fladenn anvet an droed naturel. Cheñchet er ganourez. Met ar c'hanaouennoù nevez kompozet a vez kavet war ar bladenn nevez-mañ a zo atav kant-dre-gant e brezhoneg gant ul liv jazz, soul ha funk. En Ardewen e vin d'an 19 a viz Genver e tavarn Le Couta. Neuze ul levr a zeuio er-maez e miz Meurzh hag prezegennoù a vo da heul marteze? O sur mat evit pedet da gaozeal diwar e benn, ya, un tu bennak, e Breizh hag e lec'h all. An dra-se a blij deoc'h? Ya. Mont da bourmen un tammig? Ya, evel-just. Bon, n'eus ket tu echuiñ gant an abadenn hep din gouzout penaos mont e darempred ganeoc'h evit bezañ heuliet marteze un deiz bennak. Ma peus nemet telefoniñ din aze hag e vo kavet an niverenn war ar pajennoù evel-just. Ken ez a tra. Ba, evel-just. Hag ul lec'hienn ho peus ivez? Ya, ul lec'hienn, ya. Petra gontit war al lec'hienn-se? Lakaat an pennadoù am eus skrivet diwar traoù zo, un nebeud pennadoù e brezhoneg ivez, hag diwar an bredelfennerezh, diwar ar pezh a dremen un tamm ganiñ war an dachenn-se. Ha pet den a vez heuliet ganeoc'h? War-dro 40-50. Ah ya, neuze unan ouzhpenn, ne vo ket ur gudenn. Mat-tre. Me n'on ket o chom gwall bell eus an Orient, ben neuze e mont davet ar c'hanourier, met Da c'hortoz, ar sun a zeu en em welimp en-dro gant Morwenna Audic hag e sellimp deus teulfilm Anne Gouerou diwar-benn an divroidi. Hag evit sellet hag adsellet an abadennoù, France Rebaiz Pig FR, bez' on eus ur Facebook, bez' on eus ur Twitter, bez' on tout. Oh, pep tra, pep tra. Trugarez vras da vezañ deuet ouzh taol Bali Breizh da gontañ deomp deus ho micher, deus al labourioù peus graet. Plijus-kenañ e oa, dedennus-tre, ha kimiadiñ a reomp gant sonerezh. Sonerezh rock'n'roll e brezhoneg, ur strollad deus bro ar Sivi, deus Plougastell, anvet eo Viviane Rop, Hag setu ar ganaouenn a zo Sivi, pas d'ar goañ. Kenavo, ken disadorn. Merci deoc'h. Sivi pas de goañ Ma kerez e pe o kerez Tag a la goañ. Kiksal e-pad an hañv. Gouzout a rez amañ e vro evit pep den ez eus tri fenn-moc'h. Ha p'emañ-ni o kreviñ gant re a voued, dour a vank da lod. Tomatez a-hed bloaz evit ur c'hilo ranker kaout ul litrad fioul. Ne y'all pas de nom. Gwelet e peus al leo drez hag a zo saotret gant al lanv glas. Ha bremañ o kreviñ gant re a voued. Dour a vank da lod. Voici Palégan, Kerez Dagalagoua. Voici Palégan, evit pep den ez eus tri fenn moc'h. Tomatez a-hed o bloaz, ur c'hilo a dalv ul litrad soul. Voici Palégan, Allez, Breizh a zo saotret gant al lanv glas. Ha p'emañ-ni o kreviñ gant re ar voued. Dour a vank. da lod.